Kei te hoki ake anō a Georgina Beyer, māngai tōrangapū o mua o Reipa, ki ōna takahanga waewae i roto i te ao tōrangapū, heoi i tēnei wā e te iwi kei te tū ia mā te rōpū Mana ki te rohe pōti Māori o Te Tai Tonga. Ahakoa te ruarua wiki e toe ana ki te kōwhiringa pōti o te motu, kua tīmata kē te tāhine rā ki te whakariterite mō ngā mahi nui kei mua i te aroaro. Ehara i te tauhou ki te tū pakari, ki te pakana ina take o te mahi, o te tangata rānei. Oh, I've had one or two in my time. Ko Maia te tuatahi nō te hunga tāhine ki te tū hei mema pāremata, hei koromatua hoki. I tērā tau i whakataungia te mate tākihi ki runga ki a ia. Nō reira, ka hoki mai ia hei mema pāremata ruhi. Well, I'll put it to you like this, you need to have somebody that comes into a party like Mana that has got experience. Kāre hoki i te paku āwangawanga tōna kaiwhakataetae nō te Rōpū Reipa. Oh no, not at all, no, no, but it's great that we've got some really capable wāhine that are running into Tai Tonga. Engari mō Bae, he wero nui ake kai te haere. I do dialysis four times a day, peritoneal dialysis. Only takes about half an hour a session. Mai tōna wehenga i Pāremata i te tau 2007, kua pōkē tōna ao. As far as employment has been concerned, I don't know, doors just shut in my face. I know I carry a bit of baggage, but excuse me, you know. E toru tau ki muri, ko te takuhe kore mahi tōna e whai ana me te āhua o te whakamōraro i tau ki runga i a ia. Katahi ia ka whai mahi hei kaiwhakakai, heoi i raro i ngā ture whakamātau kaimahi hou i panaia a Beyer. Nā whai anō kua hoki ki te ao tōrangapū. This could very well happen to them. So Paula Bennett, there but for the grace of God go you, girlfriend. Hei tāna kāre ia e tuohu ki na kaiwhakahē, ki na wero o tōna hauora rānei. It's there, but it's not insurmountable, and I sure as hell don't want to let it, you know, lay me to waste. Nō reira mō nā wiki e whai ake nei ka huri tōna aro ki ōna kaiwhakataetae mai Reipa me te Pāti Māori, hei māngai mō te waka o Mana. Te Ata Melbourne, Te Karere.